Ay, ay, ay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is August 20, Miyerkules. Miyerkules. Oh, adi gihap tak sangkay. Oh, pwede dito imo kalo. Ay, bye-bye. Pero karuyag nimo iba nga kalo ito. Di ako. Diri ka. Bag. Alagad kadi. Construction. Oh, tikang ini ha kuan, buwisil liwat inin. Oh, sige, bag ito ni imo na la. Oh, sige. Imo na la inin. Pasalamat kita han Duracoat. Oh, inin na tikang inin ha kanang kuan kay pinin, Triton Paints, PH. O lugar duhat imo, bag ngan hin kalo. Kay pwede panday. Pwede gihapon. Oo, maaram panday. Ay, na rin hasta, aton-aton la inin. Oh, thank you. Okay, ni Piri. Sangkay la kita gihap. Oo, sangkay la. Upaya, ha. Actually, nakita naton hi Pare Jeran. Personal na ko nga iya gin-imbitar. Amo ini ito aton kakadtuon gihapon. Ayan, natapos yana ni Cherilyn. Singko, ikasiyam, mao la sa buta. Classmate namon ito, na LMU. Upat ka tuig ini, mas kun ini. Alagad kay naka-sputing ak yana. Dila harumamay. Amo ni itong classmate ko, ano. Si Cherilyn. Sa Patagan. Ako la ditong bulot sa ihan Buntay. Adi gihap tak sangkay. Gusto mo liwa, di, maupay la dito imo kalo. Ay, kay ba, Pero karuyag nimo iba nga kalo ito. Di ako. Diri ka. Bag. Ay, bag. Oo. Da, kabo. Sige, sige, sige. Tatagan tayo kang bag. Alagad kadi. Ha? Para burutangan hin mga kuan. Para, oh, construction. Oh, tikang ini ha kuan, buwisil liwat inin. Duracoat, pa? Ha? Oh, sige, bag ito ni imo na la. Bahala ka. Oh, sige. Ikaw, tagigatag ay mo, nagpipidikab ka. Makuan ka? Ay, oo. Alagad makuan ka. Diri, nagko-construction ako. Imo na la inin. Pasalamat kita han Duracoat. Salamat. Oh, ini na tikang inin ha kanang kuan kay pinin, Triton Paints, PH. Nagko-construction ako. Oh. Construction ako. Nakuan kay ning bag. Oo. Aw lugar duhat imo. Oo. Bag ngan hin kalo. Oo, kay pwede panday. Pwede gihapon. Oo, maaram panday. Ay, na rin hasta, aton-aton la inin. Sa bala. Aton-aton la inin. Man, pwede gihap kalo. Oh, thank you. Okay ni. Man, ganado ito na, no? Ay, masala, masala. Ay, oo, ay, duha man ini. Masala, duha man ini, diri. Sangkay la kita gihap. Oo, sangkay la. Upaya, ha. Wala na rin hasta, aton-aton la. Oo. Oo. Actually, nakita naton hi kuan, hi Pare Jeran. Personal na ko nga iya gin-imbitar. Amo ini ito aton kakadtuon gihapon. Mamatron, mamatron. Ma? Agi daw, waray ko dara. Oo. Pakadto lugod kamo yana didto balay. Maaram kamo balay. Dira, dira plaza. O, sige, pakada plaza. Ultak niyo, ha? Sige, makuha ka ani. Nangalimot ako pagdara. Makarawod ha iyo. Kami dito at Pistolan. Sige, sige. O, good man, nangalimot kita ni sticker. Ay, awat na la kung baga makadugang-dugang. Datong kuan. Ayan, natapos yana ni Cherilyn. Singko, ikasiyam, mao la sa buta. Actually, classmate namon iton, kabatch namon iton dida han college kami. Ha kuan, ha LMU. Oo, nakatapos iton niyo. Upat ka tuig ini. Mas kun ini. Diri la iton harumamay, pero di ko maaram mag-English. Oo. Amo iton niya intalo ng paratawag ngadto kanda Mami Miding, kay aton ninang matawag iton niya, "Garces! May-ada naton quiz. Garces, ayaw pagkuan. Ayaw pagtipar." Ano ya? Lamaya. Sulibang ko, ano, tikang kita dida pala ha may kuan, ha may amphitheater. Kay ano, adi an taga-LTO. Diri man nanakop, nanahatag inin hiram plaka. O, usa gud man la liwat ini adlaw nga ira ginhatag nga gintalaan nga pan-distribuer an mga waray pa mga plaka. So, diri na iton baga sadang, o, sa bagay, diri na ini gaabot. So, ginhimo ta la gihapon nga mangrahon. Oo. Ada kay yana, matisugad kita ngadi kanda Cherilyn. Singko. Ada Chichi, nagkasugad kami kanina ni kuan, ni Pare Jiran. Oo. So, kami dinhi likod. O, sa bagay, gupot ka na la gihapon, giuran pa gud, ano. Nauran pa gud pa po, at a blessing. Nasanay din naman kamo, an kadaan nga balay, o an baraan nga balay, milagroso nga balay nga, gidyo kay catered. Catered? Oo. Catered, oo. Oh, manapos kita. So, amo dida iton an milagroso nga balay. Ano man milagros? Pagino. Man. Adi na ko nira. Classmate. Ang tapos na an kuan. Ay, ginawa, adi sangkay. Amo tapos na an kuan. Yes, agi daw. Amo na. Maupay nga takna. Maupay nga patron. Adi na mga classmate si Irma. Si Irma, si Maribik. Hi. Pakadi na. Sulod, sulod. Ayun na. Picture kami, ha? Oo, adi na. Sige na, sige na, dalagan tat video. Ano ito na, ano na ito? Oo, naka-recording. Adi man na juice, hello. Oo. Ang second year pala. November na. Sa pagtunyo, kay ato mamaratbat. Adto, no? Sa kay Tonyo, ato mamaratbat. An mga radi, ato sa kub. Suya, Ate Jima la ito ni nagtitiko ko. Ato tagpat lechon. Asawa. Nahuring hi Mana Josie. Alam, Dok, magdako. Pero kita ka lagi it video. Ha? Oo, hi. Ikaw tag-video dito kan Pinky, may misa niyan, alas 7. Oh, may da. Oh, 23 pa man. Oh, maaram ako. 23 pa. Maupay kay lubong alas 2. Waray ka mangalimot. Nagkita pa kami iton, di, waray na magparid an 14. Alagad kay tigtawag iton ha balay, kon may-ada quiz o waray. Ngani nga naghuhulam nila ay. Badaw, Ginoo ko, ginbuka pa ako. Nakadikanay ha, sakob. Maupay. Man. Oo. Ito. Madira. Maupay nga takna iyo. Ay, yes, madi. Excuse, ak hito na mga kuan. Alagad kay naka-sputing ak yana. Dila harumamay. Amo ni iton classmate ko, ano. Si Sherilyn. O daw kay anong mga pinagihan ng college. Lingkod. Ha? Sangkay lingkod. Sige na. O, ito baraka. Ha? Hello, hi. Oh, eh. Eh, shout out. Ay, la iton kay. Sa Patagan. Ako la iton bulot sa ihan buntay. Charot! Charot. Napapicture na ako. Uy, kumakabilingin apan. Ha? Ay, pare. Adi, lechon. Magsangkay lang lagi kita. Ay, oo. Pag-ido, nakuan na. Oran. Ito yung masarap yan. Diri, diri pa man. Charot. Ay, may dagot niyo always way of kuan. Thank you sa imo tuba. Thank you, sir. Sunod na lang liwat. Ngadto, balik ngadto, kay tuman ako na. Text ani, ha? Talag-salag itong karigta na. Oo, lagi. Inom, tuman na lang. Oo, sige lang. Aday Irma, uro aadit amon na. Kaya mo niya kuan. Contact person. Contact. Dali, may gin-post naman adto, hin-o iton ginkita downtown, ano to? Kasi kaya na ko na nagkita, ano yung Ay, hi kuan, hi Lisa Fe. Ay, Lisa Fe. Kuan, kumita ka rin post. Kaya, amo ito niya mga kuan ako, si Jimmy, nag-aarap mo ito niya. Pare. Uy, pare, lanay. Yo, ani kay mga kuan, ako ma-edit. Eh, magsakang kita. Anthony, may takwis. May takwis. Kayawan, naka 120 yan. Pare, abasi tayo. Anthony, buwas sulod naman. Ah, sulod naman ako. Kaya mo parang kuha na di. Bata. Day, hospital. Ini, kamatay dahil ni, day. Kanin dayon. Ah. Kuya, magsakay ko na kamo ni Anthony. Wait, makulot siya. Ano eh? Pagkuno ka nila. Balik, pre. Oh, sige, sige. Low carb, ate. Yan na lang nagkikinaon yung mga kanon din, yung mga pansit. Conscious sa health. Yes. Ikaw, pare. Mangkuan ka na, Lera. Japil. Pili na lang, Jap. Ah, sige, sige. Uy, thank you, imo, Madi. Ano, duha ni nanay. Ah, adi sa akong bantog. Ay, mapay nga kuan. Nay, makuan ako. Makuan kami. Thank you. Thank you po. Opo. Don't forget, Shirley. Ay, ni, siyempre, kay din makuan ha ak. Mangalimot kay number one ini nga paragtawag ha ak. Ang college, paragsaway. Oh, sige po. Sige. Uy, ano na? Hala, thank you, thank you. Oo. Oh, di na. Oo, thank you. Pagbag-o na. Okay, okay. Ito kay amo ito niya ito si Mangrahon, at least baga. Oo. Ito yun din yung Barangay Likod. Again, this has been your friend from another star. Siyempre, ako nagpapakinagyap ngayon, ubos na sangkay. Ako sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chup, chup. Okay, okay, okay.